Ini begini kan? Si dokter akhirnya gimana, Rin? Hah? Dokter akhirnya katanya pada Emang orang kalau sakit inget mati ya, Rin? Nah makanya. Lagi sehat nggak inget apa-apa, Rin? Iya. Maafin gue yang suka katain lo tangan lo dempet ya, Rin, ya. Maafin. Ini mana si dokter akhirnya di mana? Dokter Akinya di rumahnya nggak ada. Sekarang lagi tugas di kantor kelurahan. Aku lu nggak gendong gua. Ya pegang lagi. Aduh, tenang. Aduh, sebentar ya. Iya, Pak. Lu tolong pegang. Nah, tolong pegang. Ini kapan? Ya. Bang RT. Nggak tahan, nggak tahan. Tenang, tenang, tenang. Nggak tahan, nggak tahan. Ntar waras, ntar waras. Ntar waras. Nggak apa-apa, buang di meja nih gua kumpulin. Diam, waras. Diam. Diam. Pak dokter juga sakit ya? Saya juga sakit perut. Sama. Situ rebak-rebak ya. Dokter prokem ya? Dulu oke, dulu karena mah dokter. Dokter, giginya bau biawak. Itu masuk. Hah? Nana. Bukan gigi yang sakit. Nih, nih. Iya, dari sini. Iya, ngambil dari situ. Dari sini. Enggak, dokter. Enggak. Ini pegang. Diam, Nur. Ini suntikan apa infus? Ini hujan. Memang hujan. Hujan apa ini dipencet kencang mati. Iya nggak dipencet. Ya ini udah keluar. Nah. Ini kemana sih orang dah? Ya Allah, gini-gini amat sakitnya sih. Aduh, kalau tahu bakalan sakit, biar ada dokter di rumah yang meninggal. Aduh, ya Allah ya Tuhan, kalau orang sakit begini, aduh. Waktu sehat kita nyelengin supaya kagak sakit-sakit. Ini penjajaran ini. Lu musuhin gue lo ya. Mesti lo, gue kasih sinirin cekokin. Iya ya. Ngomong mulu kan gue kayak nggak kita waras. Gak gila. Duduk terus ayang. Udah sakit ayang-ayangan dulu. Ini amal-amalan itu. Duduk di sini biar. Duduk ya kayak bocah. Duduk sini dulu. Kita jadi kesel ngurusin orang sakit. Nih kalau begini bagaimana nih? Dokter akinya kagak ada, pergi ke kantor kelurahan. Ada dukun beranak paranin. Emang ada dukun beranak? Ya lu kelihatan amat lu pukul. Heran gue. Mana sih? Wah. Keluarin nggak bilang-bilang lagi lah. Dan sebab ini kan ini penyakit ada hubungannya sama perut. Apa katanya dokter aki kagak ada, dukun beranak aja kita paranin ya. Nggak kuat. Ini kan bukan katanya apa-apa, saya sama juragan ini kan, saya terbangnya begini, juragan itu ngap-ngapan begitu kayak ikan mabok. Apa juragan sering nasihatin orang, bebacaan ngapa? Jangan aja. Dikit-dikit. Bebacaan. Jadi orang mah apa yang kita bisa. Nih contohnya, lagi belum minum ini kan sekali-sekali. Letak seminum ini kan berobot terus. Kagak berhenti-berhenti. Jantung gua berhenti, Rin. Nah. Ban jantung gua kemana, Rin? Lah. Gan, kalau jantung udah kagak ada, batu udah deket. Mati. Ah. Maafin gue, Rin. Ya. Kalau gue punya salah, maafin gue, Rin. Ya kan, kalau mau mati gaji saya bayar dulu. Lah, kayak ini ya. Ini begini kan. Si dokter akinya gimana, Rin? Hah? Dokter akinya katanya pada emang orang kalau sakit ingat mati ya, Rin. Nah makanya. Lagi sehat nggak ingat apa-apa, Rin. Iya. Maafin gue yang suka katain lo tangan lo dempet ya, Rin ya, maafin. Ini mana si dokter akinya di mana? Dokter akinya di rumahnya nggak ada. Sekarang lagi tugas di kantor kelurahan. Tapi lu nggak gendong gua kemarin, Rin. Lu akinya berat. Berat. Maksudnya bukan aki mobil, aki orang, dokter aki. Udah, anterin gue, Rin, gendong. Nah, ya iya sekarang mau gendong. Waduh. Aduh, ngerobol lagi, Rin. Lah, ngerobol temen anda. Dia mau bau kayak, dia mau apa kayak. Gendong. Lah kalau saya gendong juragan, ujung-ujungnya juragan kembung, saya kempes. Udah, pokoknya sekarang ke kantor kelurahan, nyok. Gendong. Gendong? Lah, masa dia minyak tanah digendong? Ada, dijemek, ada. Ada. Itu apa? Cebok dulu kayak itu apa? Lebek-lebek. Aduh, jangan disebut-sebut dong, malu sama orang. Ini apanya, Lek? Mana santer banget. Aduh, sobek. Kena enak, sudah bina dah. Sobek, Pak. Sobek. Udah. Waras nggak lo? Tenang lo, pengen waras lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berapa gini? Apa lagi ngapa? Kamu mana? Sembarang. Tolongin dokter. Baru. Apa lagi nih Pak Mir? Berak-berak. Baru. Badan gede berak-berak juga. Apa lagi di sini? Aduh. Ini. Tak duduk Pak. Mari. Geser. Geser. Badannya gede banget. Ayo. Geser lagi, geser. Ya mati dong saya nih. Ya nggak apa-apa, mati juga. Ya. Tenang, Pak Mir. Tenang. Dokter, udah semenit sekali berakin dong. Ini. Aduh. Sama. Dokter. Siang. Dokter. Ya ampun. Ini berapa bulan? Hah? Dokter. Ini munjung banget ini. Aduh. Coba. Apa sih ini? Hah? Berak-berak apa RT? Ini. Tolongin dong, tolongin. Pak RT berak-berak ngapain? Bukan. Dia nanya dokter. Dokter nanya. Dokter cepet. Dokter cepet. Iya. Aduh. Ya. Maaf ya. Saya juga mau berak dulu. Ya. Mana lagi? Ini coba ini. Ini bagaimana? Ini nggak apa. Waduh. Pak, lu emang. Dokter berak-berak. Jangan periksa. Kenapa Pak Mir? Kenapa? Jam es. Mau kemana ini? Mau kemana? Mau kemana? Lu kenapa lu? Berak-berak. Ya berak-berak kenapa jadi meresap gue lu? Dokternya suruh saya terusan. Dokter suruh sama saya sekarang. Ini Mau kemana? Dokter mana lagi sekarang? Gua kayak. Kamar mandi. Ini kuat banget. Mau kemana ini? Dokter cemplung dong. Ini mau kemana? Tunggu dulu dokter ya. Hah? Mau kemana? Berak. Ya. Belum. Ini cuma ada apain? Waduh, gua juga enak tuh. Ya. Ya.